sidade iha suku Fahilebu, postu administrativu Bazartete, munisípiu Likisá, avaria kuaze semana ida. Maibé parte EDTL sei ko'alia ho kompañia manán-na'in hodi bele rezolve problema ne'e. Kestaun ne'e hato'o husi Júlio Jorge Nunes, nu'udar xefe unidade EDTL EP munisípiu Likisá, iha ninia knaar fatin kuarta ne'e. Tuir nia, EDTL EP munisípiu Likisá labele responde imediata ba problema avariasaun ahi eletrisidade iha suku Fahilebu, tanba obras instalasaun ahi eletrisidade ne'e rasik kompañia seidauk entrega ba EDTL munisípiu Likisá. Relasiona ho asuntu Fahilebu ne'e kuaze semana ida resin ona. Maibé EDTL EP seidauk bele responde imediata tanba obras ne'e sei iha responsabilidade husi kompañia manán-na'in. To'o agora kompañia refere seidauk entrega sira-nia obras ne'e ba ita, signifika katak ninia projetu ne'e ongoing hela. Entaun, sira iha responsabilidade tomak ba iha avarias ne'ebé akontese iha Fahilebu. Ami parte EDTL EP simu ona informasaun husi autoridade lokál suku Fahilebu ninian. I ami mós halo koordenasaun ho parte kompañia, no mós EDTL PMU Dili, oinsá para atu kontaktu ho kompañia para atu bele aselera asuntu ida-ne'e. Iha buat rua ke ita bele define ne'e katak se karik mak kompañia la kontinua atu responde ba avarias ida-ne'e, EDTL prontu responde, maibé ita hakarak lakohi sira-ninia item kona-ba transformadór, ita tenke ko'a sira-nia osan. Ida-ne'e mak tenke halo. Ha'u hanoin ida-ne'e mak hakarak hato'o ba komunidade, liuliu iha suku Fahilebu, sira aguenta uitoan, ami responde lalais ho parte kompañia, oinsá para sira bele haree asuntu ida-ne'e imediatu. Husi munisípiu Likisá, Leo Gonçalves, STL News.